Yeah. Дела хила вала вай. Дела салам хила шун Дала халкъе. Дела салам Мухьаммад пайхамаре. Датийна бела вай, Ахьмина бела вай, Нуриган бела вай, Хас Мухьаммадан бела вай, Харона бела вай. Абу Яден на бела вай, Абу Яден на бела вай. Савсари на бела вай. Жамаллайли на бела вай, Насардина, Асардина, Халифатна, Палмана, Дарбосна, Закара Мастери, Джандир Дакалун Хилвал, Картин, Алм, Хилячи, Ярк, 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 Устаз Авди, Яннан, Бедуш, Мастер. Яш массари дайш нанош вагар дигар вигар. Бахталчу, кумахталчу, веш мусалнех кашни махлуш. Яр ялканна оцвеш устазна, гӀайгӀар къас динечу эхир. Ялкан уммат болч мусулманахар массар. Яр дин вагаш хил бол дел къайх бол саркинна. Кастийла хилвал, къихетний хилвал, хазала, яшкар, метташкай, метташкар, косахой. Бабур бай, нуря бай, хьай вазалли, шийлалли да. Яр ялсина цу Ӏавдийкар хӀуттине. Цу мастери сийсо, хьайн къихетма дӀакхача. Хьайн къихетме ялсар шапаӀати, устаз шапаӀати, къихетме берсти дигине. Цара хаза хила долчу гӀиллакхе, шавкъе, пайде марзоне, везан Дела, устаз, вехьа тӀегӀан долу тохара. Везан Дела, хьалха дӀабаьхкинчу царна гечделахь, тӀегӀан долчу тхуна гечделахь. Ялсал умматан хьо цхьаъ еш, Ӏилманахун гечдайхьа. Амин.